Abathandi balo ongasekhoyo uAndre Rademan bachithe usuku besithi indlela ntle kuye. URademan wonyula njengomongameli weEastern Province Rugby Union ngonyaka 2017 kwaye wenza indima enkulu ekuzeni inguqu kulombutho. Usweleke ngolesibini kwiveki ephelileyo emva kwexesha elide esweleke intsholongwane COVID-19. Abo besebenza naye bathi soze bazilibale imfundiso zakhe. Don't blame others. Look at yourself. And that is what I've learned from him. Notwithstanding our challenges in Eastern Province, he was encouraging us to reflect, to have a mirror image of what is it that we are contributing to, why we have these challenges, be it now that there's no movement or people challenge our authority in decision making. Ukusuleka kwakhe kushiye intlungu enkulu kubadlali bombhoxo bebakhokhela. It's a big loss for the union. It's a big loss for his family, I think. There's no words to explain the type of man that he was. Usapho lwakhe ebengumyeni notata othandekayo nebeluthanda usapho lwakhe. So big thing for me, my father was very generous, even up until his last days here at EPRU. So everything that he did was very selfless. URademan wenze indima enkulu ekukhokheleni EP kwimpumelelo yabo yangoku apho thatha inxaxheba kuCurrie Cup First Division apho bekwindawo yesi-5. Ndingulerato Fekisi weendaba ze SABC eGqeberha.